Komnir áfram og menn voru svona fyrir þessa rimmu og ekki að spá okkur of miklu velgengni og voru kannski að taka of mikið svona mið af frammistöðun ykkar í deildinni þá? Það ekki bara þrælilegt að menna nú ekkert fá okkur neinu sérstökum með svona spilamennsku liðsins framan á móti. Ég meina 11 sigrar og 11 töp. Það svona ekki til að monta sig yfir en þetta var öllu síðustu tveir leikir hafa verið svakalega flottir, sérstaklega varnarlega. Og búnir að finna taktin svona á þeim enda vallarins? Já, í fyrirleiknum náttúrulega bara hittum öllu og vörnin var frábær og fengu leið upp og allt það en í dag, við tölum um þetta í vikunni, við erum ekkert að fara skora 120 stig í hvernleik en vörnin held og við vorum pínu styrði stundu sóknara en meðan vörnin er svona þá er það bara allt í lagi. Kannast svona aðeins meira við ykkur þegar KL er á heimavelli og fá 30 villur. Þetta svona nokkuð næri lagi en mikið flauta vissulega kvöld en þetta meira ykkar vörn samt, þið eru þéttir. Við erum búin að vera í vetur inn á köflum, hafum verið dálítið svona soft sko og einhvern veginn höfum aldrei náð þessum krafti upp í vörnina sem hefur þurft en svo bara í síðustu tveimur leikjum við erum svo allan að ég sjálfur ég svo víraður sko ég gat ekki setið með að skipta út að henni í fyrirleiknum og ég gat ekki sest niður sko ég var svo upppumpaður og Það voru fleiri víraðir, ég menna strax í fyrsta leikluta þá fengum við tæknivíti fyrir að hoppa kæti á bekknum Akkurat og við bara, það var ekki eins og það er ekki að skammast yfir slíku menn þetta er bara ákafi og það er svona kraftur sem vinnur leiki Fáið þið grindað ekki næstu umferðið það? Býstu við því? Frekar heldur en að Skallagrímur klári það einnig? Ætla sig ekki líklegast en það er ekki grín að fara í fjósið og spila þannig að við bara sjáum til. Glæsilegt til lukum við þetta fyrsta liði í undanúrslitin. Takk fyrir það.